Dobrodošli u novi video. Danas ćemo igrati The Floor Level, tu nismo sami. Ja isto. Da, tu je Vasilije, ko četiri. On je mene. On je sa kim smo igrali pre. Da, smo već načali za srcu. Ej, čekaj, dođi kod mene. Ja sam... Ja plivam u lavi, ja sam dođu. Dođu kod mene. Evo, umirem. Sve ću da umrem. Evo, ja živim. Ej, ja sam preživio. Mnogo mi baguje. Preživio sam. Znamo veze. Okej, tu smo. To si li cool, četaj, četaj. Imaš 10 pobjede, ja imam. Tako da imam... Što? Ti imaš 10 kod ti imam. Misliš points? Da, pojem. Dobri si će. Čekaj, da iskočim. Ne. Haha, sad ti umrš. Znači, mogu idem na piramidu. Hej, bro. Koja je baš čuda. I da šrovati. Evo je ovdje piramidu. Da, hvala Bogu. Sam zaboravio da igram Floyd-a. Mnogo dugo nisam igrao. Či stvarno Roblox predugo nisam igrao. Prošlo samo 6 dana. Ne to. Pre. The Floor is Lava nisam igrao, pa ima je 7 osvjeći. Čekaj, gdje si? A, tu si. Evo tebe, Vasilije. Ota! What? Pa ja sam... Kako? Što je bro ovo? Ne znam. Ota! Ne, svi ću da umru! Ne! What the fuck? O, ne! U redu, ljudi, izvinite, moram da idem. Pauzirao sam. Samo da menjem internet. Pošto? Pošto mi je mnogo mi je... Neki dugi loš. Da. Ovo mi je Vasilije povezan. I onda meni previše baguje. Imaš skoro isti skin kao ja. Pa imam 30 pojene, a ti imaš... Pa nula kad me je malo prebacilo u lavu, ja nisam. U golf course. Wait, what? Razumim pojene. Pa dobro, sviđa mi se. Sviđa mi se mapa. O ne, počinje. Pogledaj se sve, papa. Ako si to uspio? Papa tamo ima neki. Pa znam, stigla si. Ajde da hodam na drveć. Ne mogu da se popnem na drvo. E, fuck. Nema razi. Evo, stižem te. Stižem po tebi. Ej! Nisam ti dozvolio. Ja sam kraljove planine. A sada nisam. Krenulo je da gori. Dobro, ja sam kraljove sada. Ne, više nisi ja kralj. Ne gurni bre, mrš. Sada ću te gurnem dobu. Ej, dva, jedna. Četvrta pobjeda. Ne, nije prva. Na drugu mesto. Evo, tu si. Say something. Ali stvarno da postoji. Ma da sam veći, vi sam veći, znaš što ste veći. Ja sam veći, nije mi je tako. Pa tako je ovdje. The moon. Da, sad smo na mesec. Pogledajte koliko je meni... Kakav ovo je mesec? Pogledaj ovaj glupaj mesec koji ima travu. A ima život na mesec, ha? Napišite hashtag ima život na mesec. Da, i to pošaljite... Komentari. Da, i screenshotujte i pošaljite agenti u Americi i u... I nas. Da. I u S.A. Da. To znači, to je... Ajde, baš mi briga. Baš mi briga. Ali valj ljudi je vrlovatno i nije. Nemojte to da mi loze to. A da, stvarno, pripite hashtag... Ej, to je gojeme. Hashtag ima život mesec. Ne preživo se. Kako si preživo konju jedan? Shut up. After. Ooooooo! Sam pentu. What? Da li znači može kupi... Eee, više nisam poslali. Može kupi dancing hot dog. Ili ne može više. Što to? Birša koja igra. Ja ću se... Ja ne. Ja sam na najveću se po... Ej, ja sam ušao. Ej, ali neću, izaći ću. Pa ja neću da ulazim unutra. Pa tu si, pa gdje si?
Я что попугай плав. Я видел, как он попугай плав. Да. Покажи. И добрый кошечка. И меня не хочет. Маленький. Эй, Илья, дай вам жаку еще, знаешь. Круто. Про нашу сумнеку там, по самому. О, ты знаешь, да сюда жаки покварены. По-добре. Пани, я добре за си покварену жаку. Напишите у коментарима хештег Василие погрешио пакуване жака. Напишите хештег Василию баш брига. И как умереш? Да, да зато мне... И опет! И да зато мне рекли... Я слушаю, Пани, я слушаю пирамиду. Да сам и зашел. Эй, я сам первый, кой сам дошел. Я сам первый, кой дошел. И он на сам я край планины. Или пирамиды. Это не планина, чувак. Ма знаю, как это пирамиды. Видите, люди, овако, значит, овако изгледу сада планины. Играли он в Месси, знаете? Да. А пирамиды изгледу, как планина. Это само себе мало обрнуло нечто. Вот видимо ультракойл. Знаешь, как добр. Или нисам га не пробовал, и верам, да добр. Что? Ультракойл. Чакай, я сам на первом месте. Что это? Не, ультракойл. А, добро. И Иисус на первом месте. Браво мене. Я имам един балон. Не. Да. Нико то им може купить за 45 робокс. Колко велико срань. Исто я сам на прво... Ушто добар ови скин, погледите ово. Да, а још увек сам, још увек... Сад ћу му пошалим френд реквест. Ја ћу... Рекс, чекај! Да, ја ћу исто, супер кид. Супер скин. Не могу да, не могу да га добро како се зове нешто на... Оно ћу другачи да га, оно ће овако. Ја сам сен, ја сам сен. Ја сам фоллоу прео. Не могу, неее, им превише другари. Колко ти другара? Не знам, има нај, им превише. Уза мало... Ели! И съм на... Колко ти имаш имен 12? Да. Па фоллоу плеера. Кликни на него и кликни фоллоу. И, да. Не! Да, бе, аз съм готов, знаеш. Прави пре... Имен 12. Аааа! Цивенья! Не! Добро е. Видел съм ти малко, колко си търкал. Хе, тако ти трябва. Хештег, Доста с хештегу, бе, на чути. Не, хештег, Shut up after. Хештег, Shut up! Ей, учил, био Rainbow Fidget Spinner и учил се да изгледало као... Да, значит. Да. Ништо изгледало, да изгледало нам и као Fidget Spinner. Да, јесте. А учил да уđемо VIP. Мрш. Мога да уđемо VIP. VIP. Узми пакет до... Той е very important player. Е, да. Оно мапа из Natural Disaster Survival. Знаш? Ма ние, ма не гледа баш. О, не! Па добро е... Лава е почало! Да, бе, е мали лише... Добро е... Не. А, не. 30 секунд. Па си са умрли, бре? Я нисам умрла. Я... Како? Не, я съм умрла. What the? Како са неки преживали то? What? Я не разумем. Мене даје гнјецкају доле. Чакай. Не разумем. Ау! Још 10 поема могу да добијем бокс јејд. Или да се чувам за спрей. А, овај... Сурвајвал има 286. Е, дођи код мене. Не, 260. Дођи продавницу, дођи. У шоп. Што? Брате, ајде нешто... Па, да, ја ти да купим спрей пејнт. И још... 30. Како нисам то одме изначуно? Баба, кога брига. Не. Ja, kako sad izađemo odavde? E, ovako. Opet pritisneš sam. Da, to mi se isto meni desilo. E, imaš Coca-Cola. E, mislim, doktor Pepper. Nemoj to da kupeš. Neću, mislim. To je najgore sranje na svetu. Wow, kako radio Moonwalk? Neki igrač. Koji izgleda kao dinosaur. E, učinilo mi se da nisu bili uopšte... Ja sam... To je Rex iz Fortnite. Da, znam, učinilo mi se da uopšte nije bilo... Da, on je dinosaur. I čekaj, zašto stoje na moj kola? Mrš! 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 Svinjo! Svinjo! Gde? Mrš! Mrš! E, da, mrš! Da,
Mas ću ti, da li ću ti izvide ovo family friendly kanal? Pa, jeste, pa ti, pa ti nisi family friendly. Nije uopće, ovo je naj, ovo je najviše family friendly kanal na svijetu. Pa znaš, ja vam rekao, what the f, da, ili sranje. Izbacit ću ti iz videa, pa rekao ti. Pa, pa, pa kak, kako kad si ti već to rekao? Šta? Ja, pa, ovo je moj kanal. Ma, ma da, vidimo daj mi jes. I da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, obavezno ostavite like. I ako, ako napišite mi u komentarima da li želite da, da još par puta snimamo sa Vasilijem. Pozdrav!